Хәерле көн, дуҫтар. Ҡымыҙына ни етә. Бөгөн беҙ милли аҙыҡтар тураһында һөйләшеүҙә дауам итәбеҙ һәм шифалы эсемлектәр, ҡымыҙ менән буҙа тураһында әңгәмә ҡорабыҙ. Беҙҙең студияла ҡунаҡта хөрмәтле ағинәй, милли аштарҙы пропагандалаусы Мәрйәм апай Бураҡаева. Һаумыһығыҙ. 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 Белеүемсә, Руфина, һин Мәрйәм апайҙа оҫталыҡ дәресендә мастер-класста булып та ҡайттың. Уның һүҙен тәһин инде. Мәрйәм апай, бына мин эшләп ҡараным, тәүге тапҡыр булан, әммә нимәлер килештереп еткерә алманым шикелле, һыуы өҫтөнә ҡалҡып сыҡты. Сәбәбе төрлө булыуы мөмкин. Әйтәйек, ҡымыҙҙан, күп ваҡыт ҡымыҙҙан була. Шунан ҡайнатып етмәүҙән. Ҡайһы ваҡытта һыуы былай сыға ул, өҫтөнә айырылып сыға, болғатып ебәрһәң, кәрәк кеймәлгә үҙе етә. Бәлки болғатып ҡуймағанһыңдар. Оҫталыҡ талап итә инде. Яйлап өйрәнһәң. Ең шул ҡымыҙҙан булыуы ихтимал. Ниндәй ҡымыҙ кәрәк? Ҡымыҙ һайлай. Бу да беҙ әле 7-19 йылҡысылыҡ заводының ҡымыҙы менән эшләйбеҙ. Ҡымыҙһыҙ эшләп була бит. Ҡымыҙһыҙ эшләп була бит. Ҡымыҙһыҙ эшләп була ул. Уның өсөн үҙенән-үҙе әсергә тейеш. Ҡайһы берәүҙәр әйтә, кефир һалып та була, әсетке һалып та була. Ләкин ул бит ҡымыҙҙан эшләнгән була алмай. Ҡымыҙҙың таяҡсыҡтары үрсеп китеп, ул буҙаға икенсе бер үҙенсәлек бирә. Әскелтем тәмберәйен. Әскелтем генә түгел, ул файдалы, шифалы яғынан да. Үҙегеҙҙең буҙа рецептын ойлап тапҡанһығыҙ, бала саҡта эскән буҙанан айырылам. Бала саҡта беҙҙе буҙа бик эшләмәйҙәр беренсән. Халыҡта таралған буҙа. Бына тормош шалыҡтары яҙа башлағас, мен милли ашыуҙар хаҡында бүлекте эшләгән саҡта Учалла булдым, Силәбе өлкәһендә булдым, Әбйәлилдә буҙа эштәм. Һәм шунда тәүге тапҡыр таныштығыҙ, Гөлсөнә тигән ҡыҙыҡай, Гөлгөнә тигән ҡыҙыҡайҙа эшеп ҡараным. Әлбиттә, төрлө буҙаларҙы эсеп ҡарап, төрлөһөнөң тәме төрлөсә. Аслында, Мәрйәм апай, бына күп кенә райондарҙа буҙа тураһында ишеткәндәре лә юҡ. Мин үҙем дә әле яңыраҡ ҡына белеп ҡалдым буҙа тураһында. Шуға күрә әйҙәгеҙ, тамашасыларыбыҙға аңлатып та китәйек, нимә һуң әле ул буҙа? Буҙа ул ундан яһалған исемлек. Ондан яһалған һәм ондан яһалған әле әйтеп булмай әле. Мына Силәбе өлкәһендә, мәҫәлән, бойҙайҙы шытып сыҡҡандан шуны ныҡлап идеп, аны һалат дип атайҙар. Бик файдалы булалар. Аныһы инде иң файдалы буҙа. Әбйәл яғында, мына әле Геркулестан эшләй бер хатын, буҙаһы бик тәмле. Беҙ 4-тән 3 өлөшөн һоло уны, 4-тән 1 өлөшөн арышынын бергә бутап, шуны саҡ ҡына һыйырҙың исмайын һалып, үҙебеҙ ҡатнашма эшләйбеҙ. Һәм шул ҡатнашманан һәр хужабикә еңел генә буҙа ҡуя ала. Һәр хужабикә үҙе эшләй ала. Магазиндарда һатып булмай, сөнки ул ҡабар ултырған сағында, күпер ултырған сағында, уйна ултырған сағында тейҙәр бит, шул ваҡытта файдалы. Хужабикә хәҙер бына беҙ шулай итеп эшләгәнбеҙ. 3 литр һыуға 200 грамм ҡатнашма һалырға кәрәк. Шул 3 литр һыуҙа 200 грамм ҡатнашманы 40 минут ҡайнатаһың, бер аш ҡалағы шәкәр һалаһың, һыуынғас әсеткә һалаһың, бына әҙер буҙаны йәки ҡымыҙҙы. Еңел генә һамаҡ килеп сыҡмауы шулай да мөмкин инде. Килеп сыҡмауы ҡабат-ҡабат шылтыраталар, сөнки дауаланыусылар күп кенә. Мин аларға өйрәтеп ҡайтарам һәм әйтәм, һеҙ ҡабат-ҡабат шылтыратығыҙ. Мотор буҙа килеп сыҡҡанға тиклем шылтыратып белешегеҙ. Нисә көндән әҙер була ул буҙа? Мына мәҫәлән, бөгөн кис мин хәҙер ҡайнатып кискеһен һыуынғас әсеткә һалам икән, иртәнсәккә әҙер була. Күп дегәндә 12-14 сәғәт. 12 сәғәт, 14 сәғәт үткәннән балаларға эшерүгә бигерәк тә һәйбәт була, сөнки ул яңына ҡабарып сыҡҡан. Шәкәр ҡушаһығыҙмы һәм шәкәр уның файдаһын юҡҡа сығармай? Юҡ, шәкәр файдаһын юҡҡа сығармай, ҡайнатҡан саҡта бер генә ҡала ҡалабыҙ. Аҙаҡтан тәм буйынса балалар өҫтәберәк. Балалар шәкәр саҡына ҡуша. Буҙа эшләү серҙәренә хәбәрсебеҙ Гөлсәсәк Торомтаева Баймаҡ районына барып өйрәнеп ҡайтты. Әйҙәгеҙ әле ул әҙерләгән яҙмаға күҙ һалайыҡ. Магазин кибеттәре төрлө тәмле һыуҙан һығылып тора. Әммә ләкин эҫе йәйге көндә һыуһын ҡандырыр иң шәп сара ул буҙа.
Һәм бүген, хөрмәтле тамашасылар, без һезгә Баймак районы Түбә авылынан Таңһылыу инәй Сөнәгатова менән буда эшләү серләрен өйрәтәсәкбез. Шулайбы Таңһылыу инәй? Әйе. Буда әзерләү өчен безгә күрүемсә артык күп ризык талап ителмәй. Нимә кирәк безгә? Бұл әзірлеу үшін ең алда янып тұрған усақ һәм усақта сөгін яки шөлмәк бұларға тейіз. Қадан, хыу қайнап сыққас, біз оға бір тегізден, мына мәселен ұшылай, 2 хауыт Бұл біздің Геркулес салар. Геркулес, әйе. Елі керек кішілер холыны көбіле түйгендер, сан оны түйгенден хүн, елгеріп қылсығынан айырғандан хүн, шул холымнан іштегендер. Әхәдір заман башқа, заң башқа теп, кішілер еңілікке көстілер, олар Геркулесті магазиннан хатып алалар да, шул Геркулестан әзірлейдер. Бүгін менің Геркулестім онлырақ, шуның үшін мен оға он өстемейм. Әгер де Геркулес құрырақ, он хүдірақ болса, біз оға он өстейм. Онды күпме күләмдә халырга кирәк? Онда оша хауытқа, оша 2 хауытқа бір, оштай ос он өстейбіз. Ә ни өчен кирәк ул он? Мотлак кирәкме, әле халмахак та яраймы? Он мұтлақ керек, бұда тәмдірек та қойырақ та келіп. Куйрак килеп сыккан өчен инде. Біз шул қайнап тұрған қаданға, Геркулес қаданға, ошылай мектарда туңмай халағыд. Ә бул туңмайды ни өчен халабыз, нимәгә кирәк? Біздің бұлабыз тәмдірек бұлғын үшін, һәм тигіне әшімәхін үшін біз хайырдың, яке харық малының туң исмайын халырға тейішпіз. Ә булабыз әзер булгансы күпме вакыт кирәк? Бұла әдір болғансы бізге ярты сәғат қайнарға тейіш. Ярты сәгать кайнатырга тиешбез. Һәм булабыз тәмле булган өчен шәкәр өстәйбез. Шекер üsteyбіз. Дайлап қана. Білі қәдір шекер үстәнік. Сол қайнап тұрған бұдаға хүт қоябыз. Хүт нимәсен халына? Хүт халхан бұда тәмдірек бұла. Телеген кіші әдірекіне қаймақты халып бебәрі. Хүт бірге қайнарға тейіш. Булгай хүт өстәйбез инде. Осылайтып, Булабызды агарткансы хүт халдык инде. хүт халдық. Телеген кіші әдірекіне қаймақты халып бебәрі. Бұна шылай етіп, біздің бұда бір ярты сәғат қайнарға тейіш. Ярты сәгать кайнагандан соң безнең була әзер була дигән. Әдір бұла. Олы бұған кішілері бұданы беліп іселер, еліктен файдаға бар екен. Һәм олар қәдір мына балаларын ала ішірелер. Кимәк яшь организмга ла була ярай. Бұда ярай. Балаларға бергенде, біз әлгіне шекер халып бере, бұда әдірекіне әскел бұла. Шының үстін шекер халақ, балалар яратып іселер. Бұда әскенде хама әлік ерлағандар. Үте байдар бал ise, орта байдар buğda ise, bizden hemek yardım etken, tal tübülen havuz etip zarlağanlar, no hedir iğnik bayдар buğda iseler, ular beleler, gümerdin kayderin beleler, şuğa buğda işlep buğda iseler. Кайнап сыккан буланы хүзүп алабыз. Әзер шыйык массага сүпрә халып, 2-3 көнгә йылы урынга әсетергә куябыз. Даими болгап торабыз. Әсип сыккас, иләк аша бер нисә тапкыр хүзүп алабыз. Әгәр куе булһа, уга һыу өстәргә мөмкин. Бер стакан шыйык каймак кушһаң, тәме тагы ла яхшырак була. Тәмлеме? Бик тәмле. Тәмле лә, файдалы ла буланы әзерләүдең һич кенә лә авырлыгы юк. Уңган хуҗабикәләр һич тә иренмәенсә, һез дә өй шартларында үзебезнең милли ризыгыбыз булып саналган буланы әзерләй аласыз. Мәрьям апай, буданың давалау сифаттары турасында да әйтеп киттегез бит инде. Ул ысынлап та нинди авыруларга дава булырга мөмкин? Һәм һезнең үзегезнең тормыш тәҗрибәһендә осратканыгыз булдымы буда менән даваланган кешеләрне? Осратканым булдыгына түгел, бик күп кешеләр давалана, бигрәк тә менә ашкадан сирләреннән. Ашкадан исәп трактын давалауга нык файдаланалар, шуннан кан басымын төшерә. Biz аны тегеннән дава, бунан дава дип тәгаен генә әйтә алмайбыз, чөнки бу медицина ягыннан, профессиональ медицина ягыннан тикшерелмәгән, ләкин халык үзе белеп, үзе килеп ала. Ләкин шул вакытта әйтәбез, әгәр дә кан басымыгыз нык төшеп китә икән, күп эчмәгез. Буда күпме норма, күпме эсәргә ярый һәм? Менә мин үземнең кан басымым түбәнрәк, шуның өчен мин көндә мотлак бер стакан эчәм, артыгын эчә алмыйм. Ә нидер бына осрак айта аласызмы? Даваланган. Даваланган осрактар байтак. Мына Өфөннән бер хатын операциянан һуң даваланып, ашкадан операция эшләткәндә белмәле ашай алмагас, даваланып, шул тип моторланып, һавып киткән. Авылдашлары һорашкан, нимә без бит һинең һаулыгың өчен курка идек, ничек даваландың дип.
Хәзер авылдаштары тотыш дигәндәй буда алып, буда эшләп исә. Бу да ябыктырамы, химертәме бuna катын-кызларга аны күпме? Аны әйтә алмайм, чөнки ул тадарта. Ашканды тадарта, организмды тадарта. Кан басымын түбәнәйтә икән, шуннан тагы аның бер үзенчәлеге бар. Анда таурин дигән аминокислота, ул мейене кислород менән байыта. Шуға етеге тадартмау ягын кеше үзе самалап үзе эсәйинде. Әсеп карарга мөмкин. Эсеп карарга мөмкин, тулы пара, әле халкында ул төшкәйне. Хәр күпрә. Күтәрелеп барһа, демәк яхшы булды. Күтәрелә, ул хәдәрме, бөтенләй таша башлый да кылмай. Нык тәмле буда, Мәрьям апай. Бuna шулай буда һатып, буда эшләп акса, бuna яшәргә етерлек акса эшләргә мөмкинме? Әллә байыл мөмкинме? Теләгән кешеләр әлбәттә эшләй ала. Моны әле бер хатын кайдан акса алам икән, пенсиям баламды укытырга кирәк, ярдәм итәргә кирәк дип аптырана утырган сакта мин әйттем. Әйдә менә дәваланучылар күп, будаһыручылар күп, туйда буда менән генә үткәрүчеләр бар, туган көндәрен. Һәм миннән буда алда үҙең эшләлә, шуны... Тотындымы һуң? Тотынды, шөкөр. Хәзер хәле һәйбәтләнде. Әле менә тагы икенче хатынга тәкъдим иттем. Халыкка файда кисәсендә яхшы инде. Әйе. Зурырак акса эшләп буламы? Бизнес Минеңчә моны теге магазиннарда түгел, әйттем бит инде, моны хәзер ул кабарып китә. Шешәгә һалу өчен бер 3 көн көтәргә кирәк, кабаруын төшү. Анда аның файдаһы кәми. Шуның өчен концентрат дебет инде бит катнашма көенчә. Катнашма көенчә, шан иң һәйбәте әгәр берәү кафе асып йөрә икән, милли адыктар кафеһы. Кафела эшләһәң ул бик һәйбәт. Мәрьям апа әйткәндәй, буда алкоголле исемлектәр исемлегенә инәме? Алкоголле исемлеккә Унда инсәләр градус бар. 3 көнлек буда инмәйдер. Уйлыйм, чөнки андагы градус 1-1,5. Без аны Айык туйдырда сәләр бит инде. Ул кефирда бар андай. Инде сакына теге байрам будаһы эшләйин дигән, аны әйтәйек, ошо будага ак йөдем һалырга мөмкин. Дүгө һалырга мөмкин һәм бер 4-5 көн тотаһың. Ул сагында бигрәк әсеп китә. Андагы 2 градус, анан артмай. Чөнки без монда һәйернең исмәен һалабыз, ул тота. Әтеге артык әсүдән. Бuna эскелектән котылган, бuna был афәттән сыккан кешеләргә ярдәм итә аламы буда? Итә менә Гайнуллина эскеләрдә буда менән давалагайны. Сыгырга ярдәм итә инде бит. Чөнки иртәнчәк әйтәйек, теге эске килгән кеше арак орына буда эсә икән, буда артабан эсүгә юл куймай. Аракы менән ул башын төҙәтә икән, ул артабан тагы эсә, буда туктата ала куя. Туйдар өсендә тимәк яхшы инде. Туй, туган көндәр өчен был ихтимале эш. Бuna кымыд яхшырак микән, әллә будамы туй үткәрүдә? Ул туй үткәрүдә тегән әле бына һәйбәт, ләкин кайберләр кымыдны үтә кыркыу дип эсә алмай. Бuna мин яйләүдә балаларга ла эсереп маташтым. Тик прескуранка инмәгәс аны әйтмәйдәр, ләкин үткәрмәйдәр, ләкин балалар бик ярата. Балалар нык ярата, балалар тадарып китте. Без аны хулу кефәлитеп үткәреп эсерлек балаларга нык акча. Шунда бер тәрбиясе, мин тине кымыд эсә алмайым, менә буданы эсәм дип рәхәтләнеп эсте. Мәрьям апа, бuna осталык дәресләре үткәрәһегез бит инде, әкренләп кенә калалай бит. Яшь хуҗабикәләр кызыкынамы? Әллә Руфина бердүгенәме? Юк, Руфина түгел. Сакралар икән, апай килеп кенә бу эшләргә өйрәтегез дип алалар да катнашма. Әйтәм, әйдә ту беренче кешен сакыр. Һәм шул беренче кешен сакырып төркемдә өйрәтәләр. Мәрьям апа, һез бuna буда турында шул тиклем матур итеп һөйләнегез, кымыд эсергә яратаһызмы? Кымыд эсергә яратам, ләкин шуны ла әйтеп китәм әле, кымыды хәр бал халып эшләйләр. Ул будага әситкәгә бармай. Кымыд үзе генә. Шуннан карарга кирәк, кайберләр акча эшләү максатында теге бая әйтмешле, кымыдга кушалар шыйык һөт, аертылган һөт. Ул кымыдда ярамай. Шуның өчен мотор будага әйбәт кымыд алырга кирәк. Мин үзем кымыд яратып эскәс, исеп карап һайлап алам.